Mbi bara acentrafricain kue. Mbi bara acentrafricaine. Mbi yeke na Bangui, na Beau Érable, capitale ti 4e arrondissement. Mbi bara ala kue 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 kue. Mbi hinga mbi tene laso ala yeke ga ande mingi na cours magistral so mbi Fidèle Gouandjika, ministre ti République depuis 2005 jusqu'à laso. Mbi so mbi yeke ministre conseiller spécial ti gbia ti kodro ti Centrafrique, gbia ti ala, gbia ti acentrafricain kue. Mbi so mbi yeke ngbere zo so mbi de gaba ti gango gbia ti kodro. E na aPatassé, na aKolingba, na aNgoumba, na aDacko, angangu amolenge ti kodro. So zo oko oko aleke kodro na façon ti lo. Sioni président ayeke daa ape. Me ayeke gi asioni zo so ayeke na tere ti président laa ayeke sara si président ti kodro ayeke hon kirikiri kirikiri kirikiri, ayeke mu lege kirikiri si kodro ayeke buba. Na jeudi passé, mbi tene tënë na ala, mbi gbingbi atënë ni kue laa mbi fa gi kota li ti tënë ni, tongaso atene yanga ti munzu franzi atene agénéralité. Et puis mbi tene na ala mbi tene fade e yeke wara tere na chaque mercredi à partir ti 20 heures, heure de Bangui, et puis chaque samedi à partir ti 16 heures. Donc so laso e na ala e wara tere so. Donc na ndembe so ti tondo ti londongo na tënë ti mbi laso titene mbi vunga na ala a-information na ndö ti gouvernance ti kodro ti e. Nzoroko ti tënë so e yeke tene laso ayeke aturugu ti kodro ti e. Ndali ti nyen si mbi commencer na aturugu? Ngbanga ti aturugu laa normalement ayeke fondement ti démocratie. Ayeke ala laa ala doit ti bata démocratie. Ala laa ala doit ti bata afrontière ti kodro. Ala laa ala doit titene ala bata apeuple. Ala laa tongana temps ti bera aga, ala yeke sacrifier tere ti ala. Ala yeke gue na le ni, parti so ayeke kua ti ala laa. Ala gue même jusqu'à na sacrifice suprême titene tongana mbeni kota kpale aga, fade ala yeke kpe ape. Ala yeke gue na devant ni titene ala tiri ti bata kodro, ti bata ma ti kodro, ti bata amolenge ti kodro. Mo so mo kpe na ya ti turugu ti, ya ti ndia ti aturugu, a iri mo atene mo yeke déserteur en temps de guerre. Mo so mo kpe na temps de paix, ayeke iri mo aussi déserteur en temps de paix. Et puis sanction ni apeut ti gue na zanga mo na cachot, kanga mo ti 3 mois, ti 6 mois, ou apeut ti kanga mo pour haute trahison, et puis ague na mo na peloton d'exécution, apeut ti fâ mo. Parce que mo kpe ndia ti turugu ape, mo kpe ndia ti batango azo ti kodro ti mo ape. Kua ti turugu ayeke ngangu mingi. Aturugu ayeke gi discipline. Discipline. Turugu adoit ti duti discipliné. Et puis turugu adoit ti duti apolitique. Ayeke azo so normalement ayeke iri ala na kodro ti amunzu atene ayeke abuburu, c'est-à-dire la muette. Azo so yanga ti ala ayeke daa ape. Gi kua amu na ala ordre so, à vos ordres mon général, à vos ordres mon colonel, à vos ordres mon chef, et puis lo gue na kua ni. Tongana bera ayeke ape, a-autorité civile laa si acommande amilitaire. A-autorité civile laa si ayeke commande amilitaire. Amilitaire ayeke obéir na autorité civile so ayeke na ndö ti kodro. Tongana achef ti institution oko oko, a commencé na gbia ti kodro, président ti assemblée, si na achef ti institution oko oko so, amilitaire ayeke mu na ala kota respect. Et ala yeke mu respect mingi na Gbia ti kodro so ayeke chef suprême ti ala. Tongana na ya ti constitution afa tene ayeke gbia ti kodro laa ayeke chef suprême ti ala, fade ala yeke mu kota respect na gbia ti kodro. Mbai ti kodro ti e na tënë ti aturugu ayeke tongana nyen? Baa, biri ayeke le 8 mai 1945. Biri mbi tene bien, ayeke anniversaire ti 8 mai 1945. Biri taa-tënë ayeke vendredi, ayeke 8 mai 2020. Mais 8 mai 1945, Deuxième Guerre mondiale ahunzi. Kota ngia aga na be ti aFrançais, kota ngia aga na be ti aAméricain, kota ngia amu be ti monde entier. Ngbanga ti guerre so ayeke guerre mondiale, guerre ni ahunzi awe. Azo so atiri bera so ayeke ababa ti e, a-ata ti e. Ambeni angba. Babâ ti mbi kue atiri. Mais ala ti 1945 so, ala kui mingi awe, angba gi ala ti a-Indochine, ala so ala tiri atënë ti aguerre ti indépendance, angba oko oko na milieu ti ala. Ababa ti e na atara ti e asara ngangu turugu. Amu ala na ya ti kete kodro oko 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 oko. Ala ti Tchad amu nga ala na Tchad, ala ti Gabon amu ala na Gabon, ala ti Congo Brazza amu ala na Congo Brazza. E azo ti Afrique équatoriale française, amu e oko oko na ya ni. Zo oko na camp ti militaire ti lo, camp ti militaire ti e na Bangui ayeke camp Kasaï. So a entraîner ababa ti e daa ngangu na ya ti discipline. Amu ala fadeso ala monter bateau na ndö ti kota ngu ti Oubangui-Chari. So bateau so iri ni ayeke Surcouf. Mbeni deuxième bateau ni iri ni ayeke Max Levander. Laa ayo ala titene ala gue ala tiri bera ti zi afranze na gbe ti ngba ti a-Allemagne nazi. Mais tongana ala gue so, ala gue mingi. Ayeke azo so ayeke na 17 ans, 18 ans, 19 ans. Ala so adu ala na 1915, 1916, 1917, jusqu'à même ngbere gbia ti kodro ti e so adu lo na 1922. Ala so laa ayoro ala na ya ti bateau so, ague na ala na Brazzaville. Ala yeke gi ajeune, 17, 18, 19, 20 ans maximum. Pendere akoli, ngangu ti ala. Amu ala, achoisir ala na milieu ti azo so ayeke ngangu. Ala so ayeke ngangu ape, amu ala ape. Ala so ayeke malade ape, amu ala ape. Amu ababa ti Ngouandjika François, amu Jean Bedel Bokassa, amu azo mingi so mbi peut ti diri ti ala gi kue pepe. Amu babâ ti Mayanga. Amu azo ngangu na ya ti kodro so ti mara nde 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 titene ala gue na bera. Mais ala gue asi na Brazzaville. Na Brazzaville awe, ayo ala na train, ague na ala jusqu'à Pointe-Noire. Ma ti la mer ayeke na Pointe-Noire. Ague asi na Pointe-Noire, fadeso mbeni kota bateau ti so adoit ti kpe na le ti la mer ayo ala. Bateau Surcouf na Max Levander so ayo ala ngbii asi na Brazzaville, akiri na Bangui ti yo ambeni. Ala so kâ so amu kota bateau ti gongo na France. Ala gue na Oran, Tunisie. Tongana mbi tene na ordre ape, mbi tene tënë so babâ ti mbi Ngouandjika François atene mbi. Mbi sara film ni, mbi tokua aFrançais ayeke mu film ti lo, ayeke fa na école na amolenge kâ. Mbi yeke za film ni na ndö ti Facebook, tongana ala gi ala yeke baa. Ala gue na Brazzaville, iri ti ambeni ndo ni wala Mandoli, ala si na Oran, Tunisie, jusqu'à ala si na Royan, La Rochelle. Fadeso singo ti ala na France laa ti gue ti pika bera. Ayeke azo so ayeke discipliné. Ala kui mingi. Même gongo ti ala so ambeni akui. Kanda na ya ti bateau so ayeke za caisse ti kuâ daa, caisse ti kuâ ti wen. Ayeke za ala na ya ti bateau, na ya ti caisse ni so abi na la mer, ala sara prière ngbii abi na la mer. Azo mingi akui, iri ti ala ayeke Deba, ambeni ayeke so ala kui avant titene ala si na France. Mais tongana ala gue asi na France awe, ayu na ala abongo ti hiver, ayu na ala abongo ti aturugu, puisque a entraîné ala ge déjà na camp Kasaï, ti azo ti Bangui ge laa entraîner ala gi awe. Fadeso ala gue kâ ti tiri. Mbi kiri ti tene na ala, amu azo ti Bangui, amu azo ti Damara, amu azo ti Mbaïki, c'est-à-dire Lobaye, Ombella-M'Poko, Nana-Gribizi, amu azo ti préfecture oko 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 kue. Amu gi mbeni mara ape. Kue laa si ala gue. Ala gue atiri ti koli. Ambeni minga akui. Nzapa abata âme ti ala. Ambeni akiri. Ambeni akiri, mais na Brazzaville encore ape. Ala kiri par lege ti Sénégal. Mais na ya ti gongo bera so, ambeni ague par Madagascar, ambeni ague par Algérie. Tout ça là. Mais tongana kiringo ti ala gbani, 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 surtout ata ti e, atara ti e, angbaka. Amingi ni ala ga ngba gi na Brazzaville, parce que Brazzaville laa ayeke capitale ti AEF. Ayeke tongana mbeni ville ti AEF, République centrafricaine ni. Mais capitale ni ayeke na Brazzaville. Donc ambeni mingi angba ti ala na Brazzaville. Ala za wali ti ala so angba ge si ala gue so, kiringo ti ala so, bateau aga ngba gi na Pointe-Noire. Fadeso ayo ala na Pointe-Noire na train, aga si na Brazzaville. Bateau ti Brazzaville ti gango na Bangui ayeke ape. Il faut aku ngbii si bateau angba, ngu 2, ngu 3, ngu 4, ala ngba kâ. Baa ala laa, ala créer quartier Ngbaka na Brazzaville, si aCongolais airi ni atene chef Ngwaka. Chef Ngwaka so normalement ayeke Ngbaka. Ni laa ala ngba kâ na Brazzaville, ala sara gigi kâ, ala ngba ti tene yanga ti sango, me ngbe na yanga ti sango turugu so, ni laa ala yeke tene ala ngba kâ. Ambeni mingi, au lieu titene akiri na ala jusqu'à na Bangui, adiriger ambeni par erreur na mbage ti Gabon. Ala gue angba na Gabon kâ, mingi ti ambeni ayeke a-ita ti aYakoma na Gabon fadeso. Mara ti aYakoma asi kâ, ala yeke tene yanga ti aMongbandi, mais a-ata ti ala ayeke a-ancien combattant ti République centrafricaine. Ambeni aga angba na Tchad. Mingi ti aCentrafricain angba na Tchad, parce que Tchad na République centrafricaine ayeke gi même territoire oko, Oubangui-Chari. Mo baa na mbage ti Sarh, ti londo ni ngbi ti ga na mbage ti nord ti e ge so, gi yanga ti sango. Même jusqu'à laso na ya ti église na Tchad, église chrétienne, ayeke diko tënë ti Bible ni gi na yanga ti sango. Ayeke he abia ti anzapa ni ti acatholique wala ti aprotestant mingi gi na yanga ti sango. Et ala so si ala londo ge a-ancien combattant, si ala londo ge aturugu ti e ague atiri na France ngbaga si mingi nde angba na Brazzaville so, ayeke azo so ayeke amolenge so amama ti ala giriri ayeke to ngbako mingi. Ala laa ayeke huru wala na gbe ti atungu, gbe ti atuku ti ngbako ni. Donc ala hinga ti tongo ngbako ni. Mais tongana guerre ahunzi awe si ala ga, ala ngba mingi na Brazzaville, ala hinga kua ti tongo ngbako so, ala mu kua ti tongo ngbako ti za ti to ngbako ngbii, ngbako asi. Si mo baa ngbako alondo na RCA asi na Brazzaville, aBrazzavillois anyon abaa atene bon, iri ti ngbako so ayeke Boganda. Na Bangui ge so ambeni atene Boga Boga, mais ayeke abréviation ti Boganda laa. Atene, baa amolenge ti Boganda so laa si ala sigi na ngbako na Brazzaville. Ni laa ayeke iri ti ngbako Brazzaville. Na Brazzaville kâ iri ti ngbako Boganda. Tongana mo so mo hinga ape, mo baa mbeni Congolais ti Brazzaville, mo hunda lo, mo tene Boganda ayeke nyen kâ, fade lo tene mo tene Boganda ayeke ngbako. So ayeke gi kete histoire laa. Mais pourquoi mbi kiri na tënë ti guerre mondiale? Ti tene ala mbi tene azo so ague asara guerre mondiale so si ala kiri na République centrafricaine. Guerre ti zingo la France na ya ti ngba, guerre ti indépendance ti Algérie, guerre ti tiri so la France atiri na Indochine ndali ti indépendance ti aVietnamien, si aBokassa na ambeni azo ague ti ala après Deuxième Guerre mondiale, c'est-à-dire guerre ti Indochine so, ala gue kâ dans les années 50, kanda guerre ahunzi 1945. Ala so ague so ala ga so na Centrafrique ayeke ajeune officier so normalement ala daa ti sara sabango ti kodro ti e na ya ti discipline. Kiringo ti ala so, tongana ala kiri awe, ala ngba toujours na ya ti l'armée française. Ata ti Koudoukou lo girisa na ya ti aguerre mondiale so. Lo girisa, lo kâ awara kuâ ti lo ape. Mais lo sara bravoure mingi. amu na lo kamba ti lieutenant. Mbeni zo so awara ngangu kamba na ya ti armée française ayeke Jean Bedel Bokassa so lo wara grade ti capitaine. Mais agrade so ala wara kâ so, grade ti ala ti capitaine na ti alieutenant so ala wara kâ so ayeke équivalent ti grade ti capitaine na lieutenant ti afrançais ape. Parce que discrimination ayeke daa. Atene ala so ala hinga mbeti ape, si ala gue ngba ala wara grade ti so ni so, grade ti ala ni ayeke iri atene mo yeke lieutenant indigène, mo yeke capitaine indigène. Baa sioni mara ti kode ti racisme ti ségrégation so asara si tongana guerre mondiale ahunzi awe, aga ti mu nginza ti a-ancien combattant atene non, ti ala so ayeke afrançais ou a-européen wala a-américain so, ala yeke ti ala amunzu so, baa ala yeke wara ti ala pension ni tongaso. Mais ala so ayeke azo voko wala atirailleur sénégalais, parce que asénégalais laa iri ala tene ayeke atirailleur, ala pikango mbeni gi kirikiri. Donc ala so, agrade ti ala ayeke a-indigène na akuduku na abokassa na ababa ti mbi so. Donc amu na ala pension ni alingbi na ya ti aFrance ape. Si atiri na peko ni ngbii si aye ti ga ti rectifier kanda zo ni akui ti ala kue awe. Mais tongana abokassa aga, mais mo gue na guerre, mo gi na 20 ans. Guerre ahunzi, guerre ahunzi, guerre asara gi 2 ans. Parce que ABM ti e ge so, bataillon de marche Oubangui numéro 2, ala ga ti gue na guerre, deuxième guerre mondiale so, ala gue na 1942, na 1943. Ala sara gi 2 ans, 3 ans, guerre ahunzi awe. Ala kiri na kodro so, mo so mo na 17 ans, mo gi na 20 ans. Mo so mo gi na 20 ans, mo gi na 23 ans. Ala ti so ague na Indochine so, kiringo ti ala so ala yeke jeune mingi awe. Ala baa âge ti Bokassa, déduire ni na 1961, ala baa âge ti lo. Donc ala ga, ala li na ya ti l'armée française. Mais armée française ti territoire d'outre-mer, territoire de Afrique équatoriale française. Ni laa ala ga daa. Ala ga na discipline. Ala sara kua na lege ni, acapitaine ti ala, achef ti ala ayeke amunzu, acolonel ayeke amunzu. Discipline ayeke. Atokua ababa ti e na Bangassou, si ala gue ti du agrand frère ti mbi aClémenceau na 1958 na Bangassou. Aga ti tokua lo, après Bangassou lo gue na Mbaïki, ti gue ti du mbi Ngouandjika na Mbaïki. So ayeke avant indépendance laa. Hein? AManyanga. Atokua aManyanga na mbage ti Bouar, ya ti nda ni aMambere, ti gue ti sara kua kâ. Hein? Ou ala gue na awali ti ala. Ala gue adu amolenge, et puis atokua ala na ya ti akodro oko oko, ancien combattant so aga so, atokua ala na ya ti kodro oko oko, ala gue ayeke sara kua ti turugu. Agendarme kue, ala gue asara kua ti gendarmerie ti ala na lege ti kode ti ndia ti armée française. Discipline ayeke daa. Tongana mutinerie ayeke, mutinerie ayeke lani, ngonzo agba ala tënë ti salaire wala tënë ti mbeni so angba gi na ya ti cadre ti ala, mais ayeke na ya ti cadre ti politique ape. Arégler problème ti ala rapidement. Problème ti PGA ti ala ayeke nzi ni ape. Ayeke fa na ala atene baa ayeke tongaso, PGA so ayeke prime globale d'alimentation. Amu na ala gi na legeni. Azo arespecté ala giriri. Azo arespecté aturugu giriri ngangu avant indépendance. Mais l'heure so e ga wara indépendance na 1960 awe, l'armée ti e angba toujours na gbe ti armée française jusqu'à 1961. So Dacko ahunda na capitaine Bokassa atene, bon, capitaine Bokassa, il faut mo créer armée centrafricaine. E sigi na ya ti armée française, e wara indépendance awe, il faut wara aussi indépendance militaire. Fadeso ayeke amilitaire gobi, ma ti gira ye ala tene ayeke agobi. Ayeke agobi laa adoit ti commander e ape. Mais fadeso azo so ti commander e, mo lani za mo chef d'état-major, fadeso mo sigi na armée, fade armée ti e ayeke kono. Mais Bokassa na ambeni azo so ayeke nduru na tere lo, ala so hinga quand même mbeti kete, ala mu discrimination ti amunzu so. So si amunzu asara ala discrimination atene ala hinga mbeti ape, ala yeke gi a-officier indigène so, ala mu même discrimination so, ali na ni na Bangui, ali na ni na ya ti armée ti e. Atene non, non. Gi ala so ala londo na Indochine ala ga, si ala yeke gi na a 22 ans, 23 ans, 24 ans, ala hinga mbeti kete so, Ala laa si fade ala yeke ngba na ya ti a-armée ni. Mais ala so ague asara guerre mondiale, mo yeke ngbaka, wala mo yeke yakoma, wala mo yeke gbanziri, wala mo yeke sara. Mais amu mo so mo hinga mbeti ape si mo gue mo sara guerre mo ga awe so, mo so il faut amu mo encore na ya ni ape. Et pourtant ala kue ayeke na matricule. Il faut amu fini armée, amu afini ajeune. Parce que ala so ala gue na deuxième guerre mondiale so, ala yeke azo ti fango zo. Li ti ala ayeke daa ape, il faut a-écarter ala. Mo baa discrimination ni déjà alondo ge na 1961 awe. Mais Dacko ayeke instituteur. Dacko ayeke zo so ahinga mbeti. Dacko ayeke civil. Dacko ayeke militaire ape. Dacko atene non. Tongana mo Bokassa, mo na ambeni azo so mbi mu mo titene ala sara l'armée, ala tomba a-ita ti ala so asara guerre aga, atene ala zo fango zo. Fade ni yeke mu ala so kue, ni yeke former milice. Ni laa ala yeke ma na yanga ti akotara ti gira atene lamirisi, lamirisi. Mais lamirisi so ayeke la milice. Na ndo so sigingo ti première milice na kodro ti e laa, Dacko acréer milice so azo ti ya ni mingi ayeke angbe na ancien combattant, ngbe na amilitaire so ala gue asara preuve ti ala na France. Si na ya ti la milice so, ambeni asara bravoure mingi si aga ti former garde territoriale. Mais toujours gi na ancien combattant so, atene garde Totorito ayeke he na ala. Atene garde Dorngbali na mbage ti e ge. E azo so e yeke tene tënë ti yanga ti e wala Ngbakamandia, Mandia, Gbaya, e iri ala e tene agarde Dorngbali. Ala gue ti fâ gi veke ti awali na ya ti yaka ti Zana-Bozo so azo ayeke he na ala laa. Donc déjà discrimination ayeke awe. Ngbii ague fadeso amu na ala pension, azi ambeni atene règlement ti militaire so na ya ti la France. Tongana mo gue ngbii mbeni âge ti mo asi awe, allez azi mo, azi ala na ngangu. Mingi ti amilitaire ni aga gi fadeso asentinelle, ambeni akiri na kua ti fango yaka, ambeni akiri na kodro ti ala na Mobaye, ambeni akiri na Mbaïki ti fâ yaka ti coton, ambeni akiri oko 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 ala kiri. Fadeso l'armée so Bokassa aza ni sese, fadeso ayeke armée ti afini azo. Et puis mingi ti ambeni aussi ayeke azo ti ngangu mbeti. Mais discipline ayeke, c'est vrai. Discipline ayeke parce que amilitaire ni ayeke apolitique. Ala yeke sara politique ape, ala sara gi kua ti turugu ti ala. Mais tongana mo so mo yeke gbia ti kodro, si mo sara ngia si mo mu militaire, mo yoro na ya ti politique, si lo goûter na politique, lo gue jusqu'à na conseil des ministres, so lo ga ministre awe, lo yeke baa ye so ayeke passé kâ, lo yeke baa décision so ala yeke mu, lo yeke baa nzoni abongo, lo yeke baa nzoni vie so président ni ayeke sara na ambeni aministre ayeke sara. Nzara ti l'armée ayeke sara lo encore ape. Politique ayeke li lo. Dacko ague na ala tongana l'armée ti e ague nzoni nzoni nzoni. Ngbii la France abaa so, abaa mbirimbiri ape. Ayeke tokua aconseiller militaire titene asurveiller Dacko. Atokua aconseiller militaire titene a encadrer amilitaire ti e. Mais na ya ti encadrement so, ala yeke yoro politique daa. Ayeke yoro politique daa ti baa atene, baa kua so Dacko ayeke sara so ayeke na lege ni pepe. Parce que indépendance so ni hunda na Boganda lani, Boganda aye poko ni si Dacko laa si na poko ti kuâ ti Boganda ayeda amu ni indépendance, e doit ti ngba gi na gbe ti ngba ti afrançais, c'est-à-dire que e yeke indépendant, mais na ya ti communauté. Asous-sol ti e o, adéfense ti e o, ayeke gi l'armée française ou na a-expert français laa adoit ti baa lege ni. Ambeni mingi so aza na e pepe. Ni laa ayeke tokua aconseiller, conseiller militaire. Conseiller ni so aduti na tere ti président ti kodro so, mo baa mo tene lo ga titene lo aider mo, kanda lo ga ti espionner mo. Kanda lo ga ti baa ageste, aye ti mo so mo sara. Lo ga ti baa relation ti mo na adiplomate so ayeke na République centrafricaine. Parce que na ya ti a-ambassade ti amunzu so, aconseiller militaire ayeke na ya ni. Lo conseiller ti mo so ague ayeke tene tënë ni na conseiller militaire ti ambassade. Conseiller militaire ti ambassade ayeke na relation directe na DGSE ti la France. direct na ministère ti affaires étrangères et puis na ministère ti défense, sans que le passer par intermédiaire ti ambassadeur ti kodro ni. So ayeke a-espion laa ayeke za tere ti ala atene aconseiller militaire so. Mais aconseiller militaire ti Dacko, anguru Dacko, ayeke baa kua so Dacko ayeke sara. Atene Dacko, e ngba gi na ya ti communauté française. Dacko, mo gue mo mu relation diplomatique mo zi na a-Israélien. Maintenant mo zi relation diplomatique et politique et militaire na a-Israélien. Aconseiller ti lo déjà atouché Quai d'Orsay awe. Atene ah, David Dacko acommencé titene avioler accord ti défense, accord ti l'armée nationale, accord ti amine, accord ti a-industrie so la France laa adoit ti baa ndo na lege ni. Ade ti hunzi ape, a-Israélien aga na akungba ti ala, ala zi a-usine, hein, usine, ala zi lege ti ajeunesse pionnière. Ala commencé ti baa, ti zi, ti lekengo aradio ge. Ade ti ninga ape, Dacko amu relation directement na Suisse. Suisse so ayeke na ya ti Europe so kue la France acontre ala. Suisse asi awe. Suisse aga zi ORCN, Horlogerie Centrafricaine. Angangu amontre ti Suisse so ayeke leke na Centrafrique. A-Israélien aga a-aider Dacko ti zi Comptoir National du Diamant. Titene e commencé ti wara adiamant gbani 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 si Bokassa aga aprofiter na ni. Après, Comptoir National Diamant aprospérer aussi na gbe ti Bokassa, mais ayeke projet ti Dacko. Ade ti ninga ape, conseiller militaire so a-informer Quai d'Orsay atene ah, Dacko acommence ti exagérer awe. Ala commencé ti surveiller lo. Ade ti sara ngu use ngu ota ape, Dacko, mo ga mo signer relation diplomatique na Chine populaire. Lani so a iri atene Chine populaire. Guerre froide so ayeke na entre Occident na apays de l'Est. Chef ti apays de l'Est ni ayeke URSS. Chef ti pays ti Orient ni kâ ayeke Chine. Mais tongana Dacko asigné relation na Chine awe, aga ngangu awe. Dacko, mo gue mo signé relation na aRusse. Mo hinga mo tene mo yeke na projet ti zingo université, mo ye ti diversifier ngangu mbeti ti mu aRusse. Bokassa aga profiter na ya ti a-université so plus tard. Si Bokassa a iri aRusse aga enseigner aye so na mathématique na physique. Mais tongana aChinois asi na Bangui, mo hinga aChinois déjà na tango ni so ala tala 1 milliard awe. Avion so aga na Chinois, aChinois asigi baa mo tene gi abobo. Nyen la aChinois asara na e nyen? Marché Guira gi marché central. Si aga marché Bokassa so, kete marché. Mais aChinois aga asara kota marché. Ala leke awen ni tout gi na Chine kâ, aga asara kota marché na Sica awe. Sica 3 laa so na mbage ti Pressing Type mo londo na Miskine mo mu gi lege ti Benzyville mbii ti gue ti si na croisement so gi awe. Si mo viré à droite ti hon na 5 kilo, mo viré à gauche ti gongo na centre-ville so. Ge na ndo so wala Sica 3 laa mbi pensé. Aleke kota marché. Bon, ngonzo agbu aFrançais awe. Fadeso aFrançais agi titene akinda Dacko. Ti kinda Dacko, ala yeke utiliser zo wa? Ala yeke utiliser l'armée nationale. Ala li na ya ti l'armée nationale, zo wa laa ala yeke wara lo zo wa? Ayeke Bokassa ape. Bokassa laa adoit ti mu kodro ape. Ayeke Izamo. Ala wara Izamo, si ala leke tënë ni na Izamo titene ala mu kodro. Mais na bi ni so, ambeni azo so ayeke pour Bokassa ayeke atene non, non, ala besoin gi officier français. Ala gue akoto Bokassa awe. Bokassa afâ Izamo gi na bi ti coup d'état ni so. Lo fâ Izamo. Lo fâ Izamo gi awe. Si ala na amalendoma so ayeke lieutenant, tokua amalendoma na radio ti gue ti fâ sentinelle ti radio na pistolet. Babâ ti mbi asara kua, sentinelle ti CCSO so aga CFAO ayeke face na marché central so, ti face Sentinelle so, ti zi yanga ti radio, si ti dekongo, si atene baa asara coup d'état. Mais coup d'état so ayeke ndali ti nyen? Faute ti nyen laa Dacko asara? Faute ti Dacko ayeke gi relation so lo mu na aRusse, relation so lo mu na aIsraélien, relation so lo mu na aChinois. Ala baa, ague atene na Bokassa atene Bokassa o, tongana lo ga ti te tënë, il faut lo tene so ni tënë ti aChinois. Bokassa asara discours après. Atene aChinois ayeke mauvais en bombe nucléaire. AChinois ayeke asioni azo. Il faut asara apeuple ala sara confiance na aChinois ape. Mais laso aFrançais ayeke na ndo wa? La Chine laso ayeke première puissance mondiale. Même Amérique agbo lani na lo ape. A-Airbus ayeke leke fadeso na ndo wa? Akota acamion, akota a-usine, akota ayeke leke na ndo wa? Malade so amu ndo si ayeke mu masque so, ayeke ga ni so, amu masque na ndo wa? Amontre, aradio, asacoche, anyen ayeke leke ndo wa? Gi na Chine awe. Ahanda Bokassa, Bokassa ake tënë ti aChinois, Bokassa ayeda na pokoni, akinda Dacko awe. Kinda Dacko, Bokassa amu kodro. Tongana Bokassa amu kodro, kanda politique ali ya ti l'armée awe. Mais amba ti lo so ahinga mbeti ahon lo. Azo tongana aMandaba, azo tongana acolonel Banza, hein, azo, agénéraux so mbi peut ti dire ti ala kue ape. Ndo so ge so, ala kue, ala ga ministre, ala commencé ti baa même limite ti Bokassa. Titene ala critiquer lo, nzara ti mungo pouvoir amu aussi amilitaire. Na ya ti amilitaire so mbi fa so, Bozizé ayeke daa, Bozizé ayeke jeune officier. Bozizé ayeke nduru nduru na tere ti Bokassa. Bozizé aussi ayeke baa kua so Bokassa ayeke sara na ambeni amilitaire titene lo yeke pete li ti amilitaire so. Lo duti soin lo yeke baa, lo yeke sara école ti Bokassa laa lo yeke sara lani. Mais gi lo oko ape, tanga ti ambeni amilitaire kue. Lo yeke fidèle na Bokassa, sinon ape lo kui. Bozizé ayeke fidèle na Bokassa jusqu'à gi na moment ti chute ti empire, si lo tourner poko ti lo na Bokassa, titene Bokassa ahon ala mu kodro, si lo mu aussi part ti lo titene lo hinga mentalité ti amilitaire, lo hinga mentalité ti acentrafricaine, lo hinga déjà na ya ti li ti lo que ye so Bokassa asara so ni baa awe, ni kue ni yeke sara. Mais l'heure so tongana Bokassa abaa aMbongo, Mbongo so ayeke vaillant militaire. Lege ti da ti lo laa ti hon ti gongo na lege ti Yamboro si amolenge ti lo amu kâ asara mbeni kete place ti nyongo ngu daa so. Mais ge so, lo sara na devant ti yanga ti gbagba ti lo atene la tanière du lion. Lege ti hongo ti Bokassa laa, Bokassa baa atene la tanière du lion. Est-ce que lion ayeke use na kodro so? Mbongo ague ti wara kuâ. Entre amilitaire, ala komanse ti sara rancune entre ala, anango tere. Tongaso Bokassa ayeke profiter ni, ayeke fâ amilitaire parce que amilitaire aga politique awe. Si gue ngbii e si na mbage ti empire, lo tene lo ti ga empereur. Si amete, mbi tene amete, ameya, na ambeni amilitaire, amazungu so asara ti ala kua na aéroport, ala yeke militaire ape, ayeke tënë ti iri, tënë ti iri ti famille. Allez, ala so kue asara ngonzo atene non, ben, ala aussi, ala ye ti sara coup d'état ti kinda Bokassa. Parce que la France laa ahanda ala, la France amu na ala moyen, mais araté, ala wara kuâ. Ala wara kuâ. Bokassa aquitté pouvoir ndali ti nyen? Parce que lo ga lo renforcer coopération ti lo na aRusse. Lo londo na mbage ti aRusse, lo mu lege ti Kadhafi. Mais tongana lo mu lege ti Kadhafi, parce que Kadhafi ayeke mbeni guide so lo gi lani titene lo zi le ti a-Africain. Amunzu aye poko na so ape. Amunzu aye ape. Mais l'heure so tongana lo mu lege ti gue kâ awe, ala tene Bokassa agirisa lege ti la France awe, lo girisa lege ti accord de défense awe. Awe azi Bokassa, amu Dacko na ya ti pyjama, lo lango na mbage ti Montfermeil kâ na banlieue française. Ague asi kâ so atene, David, David, aga ti mu mo, amu mbi ndali ti e. Atene non, non, non. Aga ti mu mo titene mo ga gbia ti kodro laa. Lo de yu bongo ape. Gi na pyjama. Mo baa humiliation. Amu lo na ya ti pyjama. Oh, aga si na Bangui, kanda. Ala handa Bokassa, Bokassa ahon ti lo awe. Si aga mu kodro na peko ti Bokassa. Toujours gi amunzu so. Ti diriger gi, il faut mo ye gi poko ti ala. Baa, l'armée akomanse ti buba ge. Kolingba, lo kue lo yeke na ya ni, lo yeke baa ye so ala yeke sara. Amu Kolingba tokua na Canada. Lo ga homme politique awe. Tokua Kolingba ambassadeur. Lo ga politique awe. Lo yeke militaire encore ape, lo ga homme politique awe. Mais tongana lo londo na kua ti ambassadeur lo, lo kiri lo ga, lo kiri lo li turugu encore. Tongana lo li turugu, tongana aga wâ awe, aBozizé so ayeke aturugu, ala na ambeni amba ti lo, na aPatassé so ayeke civil, ala li gbe ti Dacko. Ala li gbe ti Dacko ngangu awe. Parce que a créé MLPC awe. Ala aussi ala ye ti mu pouvoir. Ti mu pouvoir na acivil. Ayeke aBozizé na ambeni aturugu so ala li gbe ni, ali gbe ti Dacko. Aza bombe na ya ti acinéma. Hein? Tongana aga wâ awe, ala kpe. Ala kpe ti gue ti li ya ti plafond. Kirikiri. Ala kpe. Ala ga titene atene o, mbi girisa tënë, mbi girisa tënë ape. Ala sara so na Dacko. Sara na Dacko. Mais tongana Kolingba amu pouvoir na ti Dacko awe, fadeso ala gi ti ga ti gi yanga ti Kolingba. Gi yanga ti Kolingba, ni laa ala kpe, ala monter plafond. Patassé amu Bozizé ahunzi na ya ti plafond. Akota officier ti kodro aga ti kui gi senge senge ndali ti tënë ti mara, parce que Mbaïkwa ayeke tongana même famille tongana Patassé, lo yeke même famille tongana azo ti nordiste tongana aBozizé ti gue na ya ni. AMbaïkwa ague ti wara kuâ ti za awali ti lo na amolenge ti lo so angba gi kekete. Ndali ti azo so aga ndali ti mungo pouvoir, ala yeke amilitaire so ali politique awe. Hein? Kolingba fadeso aga mu kodro. Mais il faut Kolingba aleke armée nationale. Lo leke. Kolingba aleke armée nationale. Même si na temps ti Bokassa, Bokassa acompter mingi gi na ndö ti agarde impériale so a iri ala atene ala yeke a-abeille, si lo délaisser l'armée nationale. Kolingba aga, c'est vrai, lo yeke na équipe ti lo so atene ayeke a-EBA so aformer ala na kota li mingi, mais ala gue na kota koli na mbage ti Zaïre so ague ayeke former ala kâ so, aformer aussi amilitaire centrafricain aussi. Kolingba aga kiri na l'armée na place ni. Kolingba adiscipliner armée. Même si na ya ni afamille ti lo ayeke daa mingi, mais lo discipliner armée nationale. Discipline aga na ya ti armée na gbe ti Kolingba. Kolingba ayeke tokua a-officier titene ague amanda mbeti na ya ti a-école, na ya ti a-académie militaire. Baa lekengo kodro lani laa. So e iri lani ayeke dictature. Mais ayeke dictature éclairée. Mara ti dictature so, e yeke baa na mbage ti e ge, na mbage ti Rwanda. Dictature éclairée. Lo yeke mu aturugu, lo yeke mu azo so ahinga mbeti. Lo yeke tokua ala na ya ti a-académie. Lo yeke tokua ala na ya ti a-école militaire titene ala gue ala manda kua ti l'armée. Armée d'élite, armée scientifique, armée ti sarango mbeti. Ala so ahinga mbeti mbirimbiri ape, ayeke mu ala, ala yeke ga afantassin. Ayeke tokua ala na ex-Zaïre. Ayeke tokua ambeni na France titene ala gue amanda mbeti. Na gbe ti Kolingba, e wara a-Saint-Cyrien. Azo so ague asara école na Saint-Cyr ngbii jusqu'à awara diplôme ni. Ala yeke na milieu ti apendere apromotion. Mais tongana laso mo sara kua l'armée, mo atoka mo, mo gue mo sara 3 mois ti stage na Saint-Cyr, mo visité amaga, mo tene mo yeke Saint-Cyrien. Vene! Azo so ague asara école ti sigi ti Saint-Cyr so, ala yeke ingénieur na ya ti mbeni domaine ti génie civil, wala informatique, wala télécommunication, wala bâtiment, wala artillerie lourde, wala ponts et chaussées. So ayeke sara ala. Mbi yeke mu témoignage ni. Parce que mbi yeke polytechnicien. Mais l'heure so e yeke apremière promotion so e ga ti gue na pays de l'Est, e gue na baccalauréat. Baccalauréat C, baccalauréat D, baccalauréat B, baccalauréat A. E laa yeke apremière promotion ni so e gue na ya ti a-école ti pays de l'Est so. Mais Kolingba lo sara différence na ya ti a-université ti Est wala université du Nord pepe. Lo sara différence entre Occident wala Chine wala URSS pepe. E a-étudiant kue e bongbi tere ti e. Mbi ayeke président ti a-étudiant centrafricain na moment ni so mbi tene tënë ni so. Kozo ti mbi ambeni aprésident ni ayeke daa. Ala so ayeke na Roumanie fade ala yeke témoigner. E sara lettre e tokua na président Kolingba. E tene ah, président o, baa e so Bokassa laa taa-tënë lo tokua e kâ. Mais e yeke sara angangu école. Baa ambeni ayeke so ayeke si ga ande amédecin. Ambeni ayeke so ayeke si ga ande a-ingénieur ti télécommunication. Ambeni ayeke so ala yeke si ga ande ala yeke na alicence wala amaîtrise ti science éco. Bon, e yeke sara ande tongana nyen? Bourse so e yeke na ni so ayeke bourse roumaine. So nginza ni ane ape. Mais aZaïrois, aGabonais, aLibyen na ambeni azo ti kodro so akâ so, kodro ti ala ayeke tokua na ala supplément ti bourse si ala yeke gue na apays occidentaux, ayeke vo amicroprocesseur, ayeke vo angangu ambeni alivre, avo ambeni atransistor na nyen titene ala sara na aprojet ti ala. Mais e so manière ti e ayeke ape, e gi na bourse roumaine ti coopération so alingbi ape. Et puis e lango nzoni ape. Kolingba laa arépondre, lo répondre. Mbeni zo nde laa arépondre ape. Même saki conseiller ti lo laa asara, lo signé mbeti, lo tokua na e kâ atene yo, ni ma tënë ti e awe, mais fade ni yeke tokua na e ministre en charge ti éducation ti gue na Roumanie, na ya ti ville oko oko oko, cité universitaire ti baa e. Mais e tene ah bon? E baa so lakue na RCA ape. Jusqu'à laso titene mbeni président atokua ministre ti gue ti baa peko ti a-étudiant ape. Kolingba, ala excusez mbi. Kolingba amu mbeni ngangu molenge ti kodro so ayeke ministre ti enseignement, mais na tango ni so a iri atene secrétaire d'État à l'enseignement. Iri ti lo ayeke Gaston Ngerekata Mandata. So lo yeke lani docteur en mathématiques. Lo laa lo yeke ministre na temps ti Kolingba, lo yeke jeune. Aza lo, lo yeke ministre ti éducation ou lo yeke secrétaire d'État à l'enseignement supérieur. Mais Ngerekata asi na Roumanie, e gue recevoir lo. Lo, e a-étudiant kue, e londo na ya ti aville ni. E gue na Bucarest. Ngerekata, e gue recevoir lo. État roumain amu ni kota salle. Atene ah, baa mbeni ministre ti Centrafrique aga ti baa étudiant. Pardonnez-moi l'émotion. Je suis ému. Ngeri kata abaa e, ahunda e, aposer question. Mo, vie ti ala ayeke tongana nyen? Ala yeke manda mbeti ni tongana nyen? Ngeri kata ague jusqu'à lo visiter ambeni angangu a-école so ayeke daa. Gaston Ngeri kata aquitté Roumanie. Lo mu avion, lo kiri na Centrafrique. Lo gue lo sara rapport. Lo mu na gbia ti kodro Kolingba. Aroumain arespecté e. A-étudiant étranger arespecté e. Atene baa président ti mbeni kodro atokua ministre ti lo ti ga ti suivre a-étudiant. Du jamais vu. Même na université ti Bangui, ministre ague lakue ti baa a-étudiant ape. Jusqu'à laso. Maintenant Ngeri kata ague abaa e, lo sara rapport, lo tokua na Kolingba. Kolingba militaire, hein? Kolingba abaa rapport ni mbi ague na conseil des ministres, aye pokoni. Atokua na e bourse so ayeke équivalent ti salaire ti adirecteur de service na Bangui ge. À l'époque, c'était dans les, mais achangé ape jusqu'à laso. C'était dans les 200 000 francs CFA. So atokua na e a-étudiant. E za iri ti bourse ni bourse Kolingba. Ala iri ambeni a-étudiant so ayeke na Roumanie, ala poser question na ala là-bas. Ala iri lo, professeur Ngeri kata, est-ce que mbi tene mvene? Pourquoi mbi yoro tënë so na ya ti tënë ti aturugu? Mbi yeke hors sujet ape. Parce que tongana e sara école ni, e gue, mbi si na quatrième année ti gango ingénieur en télécommunication informatique. So e si na quatrième année, ita ti mbi Max Fayama, lo yeke na Timisoara, lo kue lo sara mara école ni tongana mbi. Ita ti mbi Idriss, so lo yeke zo ti Ndele, e hinga tënë ti mara ape. Lo kue lo sara école ti télécommunication. Gaboua Félix, lo kue lo sara école ti télécommunication. Malefou Laurent, lo yeke sara école ti ponts et chaussées. Hein? Bissekouin, so actuellement lo yeke préfet na Bambari, lo sara ti gango docteur vétérinaire. Mazi, lo sara ti ga docteur, wala so lo ga général, wala lo ngba colonel. Mais l'heure so e si na une année titene e soutenir diplôme ti ambeni thèse, Kolingba atokua yanga na e oko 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 oko. Atene yo, ni yeke sara l'armée. Armée de métier, armée professionnelle. Ni besoin azo ti hingango mbeti. Mo so mo ga mo yeke na diplôme ti mo ti ingénieur, ni yeke mu na mo grade ti lieutenant ou capitaine sur titre directement. Ni yeke za mo na formation rapidement ti agango amilitaire. Mais tongana formation ni so ahunzi gi en moins de 6 mois, mo yeke lieutenant, mo yeke capitaine ti l'armée. Mo baa comment ayeke suivre azo titene e ga e li l'armée. Mais mbi, mbi yeke ti mbi nga laa na vocation ti armée ape. Mbi yeke na vocation ti enseignement. Si mbi kiri na Bangui, mbi gbo d'abord kua ti enseignement, mbi enseigner agba ti azo mingi. Ambeni aga amédecin, ambeni aga apilote, ambeni aga aprofesseur na université. Gba ti ala so ala yeke baa mbi so, ambeni aga élève ti mbi. Donc l'armée ayeke armée ti abuba azo ape. Armée so ala baa so, azo so adoit ti sara kua ti militaire ayeke azo so ahinga mbeti ngangu. C'est vrai, adegré ti mbeti ni akue acommencé na CP, BEPC, bac, licence, doctorat ti gue na ni. Mo so amu mo titene mo ga homme de rang, si mo yeke na kete diplôme titene alingbi na ni, mo sara ni, na ya ni mo peut ti kono. Mais ayeke discipline na ya titene mo mu zo na ya ti l'armée, mo yoro na ya ti politique, kana mo buba l'armée awe. L'armée ti kodro ti e aga ngbi asi na temps ti Kolingba, l'armée abuba. Kolingba laa aleke l'armée ngbi, l'armée aga nzoni. Na 1992, na 1993, Kolingba aga ti sara passation ti pouvoir na Patassé. L'armée centrafricaine ayeke na nduzu. Armée ayeke armée ti buba ape. Mais mo hinga élection, Kolingba asara 12 ans na ndö ti pouvoir. Mo so mo sara 10 ans na ndö ti pouvoir na RCA, acentrafricain ayeda mbirimbiri ape. Mais tongana lo sara 12 ans, zo so kue ague na élection contre Kolingba lani, ayeke tënë ti popularité wala tënë ti nyen ape. Mais amanipulation, atënë, akasango zo, aconseiller militaire so ayeke za tere lo, azo tongana amention so lo pensé lo tene mention ayeke zo so ayeke protéger ni, non. Ayeke azo so ayeke li gbe ti lo, ayeke baa aye ti lo, ayeke baa défaut ti lo, ayeke communiquer na la France. La France amu yanga na amention so awe. Ayeke baa ambeni akota militaire, ayeke baa ambeni acivil, ayeke baa ambeni azo so ala yeke abuba azo ti mu poko ti la France titene ala remplacer lo. Mais tongana lani na 1990, nouvel ordre mondial asi ape titene mur ti Berlin ati, démocratie aga, afâ Ceausescu, adictateur kue akomanse ti zi ala oko oko. Tongana ordre mondial so aga lani ape, ka asara coup d'état na Kolingba lani awe. Mais grâce na ordre mondial so aga, démocratie aga, si aMitterrand airi azo so kue na conférence ti Bonn titene ala tene il faut ala kiri na multipartisme na kodro ti ala. Multipartisme ayeke mbeni ye ti nzapa ape. Multipartisme, tongana e ye ti sara multipartisme so, il faut amilitaire angba na ya ti caserne, aza acivil laa si ague na élection entre ala titene mo so mo gagné awe, mo respecter constitution, mo sara ye na legeni. L'armée angba na place ti lo kâ ti bata kodro. Mais amention ague ngbii, ali gbe ti Kolingba awe. Et puis Kolingba ayeke zo ti Mitterrand ape. Kolingba ayeke zo ti Mitterrand ape. Kolingba ayeke zo so lo yeke capitaliste. Rassemblement démocratique ayeke d'obédience libérale. Mais la France aga socialiste awe. La France agi mbeni socialiste so wala apeut ti duti buburu ti lo titene aza ndo ti kodro. Si e ga e gue na élection ti 1992 araté, e gue na 1993. Kolingba, Patassé laa agagné Kolingba ape. Patassé agagné ngumba. Parce que premier tour ti élection ayeke élection numéro 1. Deuxième tour ti élection, c'est une autre élection, hein. Deuxième tour, c'est une autre élection. On remet les compteurs à zéro. Asara premier tour, Patassé asigi premier, Ngumba asigi deuxième, Dacko asigi troisième, Kolingba asigi quatrième. Donc, Patassé akinda Kolingba ape. Ayeke fini deuxième tour laa ala gue. Premier tour so ayeke éliminatoire. A éliminé ti lo Kolingba, lo sigi quatrième awe. Lo confisqué pouvoir ape. Lo ye ti confisqué na 92. Agboto mbeni lo atene fin tongana lo sara, fade ala yeke zi hélicoptère ti lo. Fin lo sara, ala yeke zi aconseiller militaire lo kue. So ayeke menace de mort laa. Mais lo za yamba, ni ye bera ape, lo za yamba. Patassé aga gagné ngumba. Patassé ayeke socialiste, Ngumba ayeke socialiste. So anzere na be ti la France so ayeke la France socialiste lani. Ni laa tongana Patassé agagné awe, MLPC agagné awe, MLPC aprofité na ya ti so ali na ya ti international socialisme. Mais la France abaa atene Patassé ayeke buburu, hein? Non. Patassé ayeke buburu ape. Patassé ahinga que la France laa akinda Dacko. Patassé ahinga atene la France laa akinda Bokassa. Mais erreur ti Patassé. Parce que aza na ya ti li ti anordiste lani tout. Atene Kolingba ayeke sioni zo. E baa sioni ti lo ape. Atene Kolingba ayeke sioni zo. Gi amara ti lo laa lo mu ala, lo za na ya ti l'armée. Gi amara ti lo laa lo za na ya ti a-administration. Jusqu'à ala gue a influencer gere so lo kue lo yeke na ethnie ti mbage ti Kolingba. Wala nyen laa aso lo nyen? Lo wara part lo mbirimbiri ape. Wala lo yeke taa vrai héros so fade ala laa ayeke juger. Ayeke mbi ape. Jusqu'à gere kue asara mbeti contre Kolingba. Atene sur 30 directeurs généraux, 29 ayeke gi Yakoma. Zo kue adétesté mara so. Zo kue adétesté Kolingba. Ndali ti manipulation. Ndali ti tënë ti vene. Ndali ti gingo lege ti pouvoir. Ndali ti gingo lege ti pouvoir ti nzinginza. Ndali ti gingo lege ti pouvoir ti buba l'armée, ti fâ zo. Patassé agagné o. Zo kue he ngia, pika bravo, kota parti so alibéré Centrafrique awe, président laa amu kodro awe. Mais tongana mo mu kodro awe, na ya ti constitution ti e atene mo yeke chef suprême d'armée. Patassé atene non, ce n'est pas mon armée. Hey! L'armée nationale so mbeni zo aleke pendere mbi aza na mo awe. Titene mo ga mo tene ah, taa tënë, même si ala yeke mingi na ya ni, fade e peut titene e sara mbeni ti équilibrage, titene ambeni amara nde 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 aga daa. Fade armée angba na place ni. Mo ga encore, mo yeke contre ambeni mara nde so aformé ala ngbii, ambeni ague na Saint-Cyr anyen, aformé ala na nginza ti kodro ti e. Mo ga mo ke ala awe. Mo tene ala, ce n'est pas mon armée. Ti ga ti mu azo ti mara ti mo. Ti ga ti mu azo ti mara ti wali ti mo. Ti ga ti mu azo so ayeke gi na mbage ti Nord. Ti ga ti mu gi aKaba, ti mu aSara, ti mu aGbaya, ti mu aNgbaka-Mandja. Parce que mbeni Ngbaka-Mandja ni so iri lo Jean-Luc Mandaba, ayeke ambeni akota zo ti MLPC ti mo, ambeni azo ti complot ni laa. Ti mu ala so. Même akoya-mbunu. Même akoya-mbunu so ala laa acréer MLPC. Lo na Mazet, Denis Kosse-Bella, Mete Yapende, Wakangba, Angoua Pierre, Zakaria. Ala so mingi ti ala ayeke amara ti ala ayeke aBanda. Si ala sigi na parti so. Bokassa azonga ala, Bokassa afâ meya na azo so kue. Bokassa aza iri ti ni Kuzu. Mais so lo baa mara ti ameya ayeke Banda, ni ye encore iri ti Kuzu so na li ti ni ape. ABanda ayeke Bandakon. Ala so laa, ngonzo agbu ala, ala créer parti ti libérer Centrafrique na ya ti pono. Si amu mo Patassé aza mo na ndö ni awe, amara kue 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 aye pokoni. Mais mo mu façon gi amara ti mo, gi azo ti complot. Mbi tene so awe. Mais koya-mbunu so, lo laa lo yeke fondateur, cofondateur. Lo mu poko ti mo, hein. Mo za lo, lo ga même tongana premier ministre. Mais afamille ti mo, afamille ti wali ti mo ayeke konde, koya mbu na tene, iri lo ayeke koya mbu na koro ape, iri lo ayeke koya pawa. Mais iri lo koya pawa so, aye ti lo atene, baa Yakoma laa, façon aga lime lo ye ti ala na MLPC awe, lo ga façon koya ti apawa awe. So anzoni ape. Mais lo laa lo créer parti ni si mo ga président. Si laso parti so angba ti gue so. Mo ke l'armée awe. Parce que na ndö ti chapitre ti l'armée. Paix à ton âme. Patassé, mo ke l'armée, mo ga fadeso, mo sara fini milice ti mo, mo sara force dure, iri ni laa, mo za tere mo kâ, mo mu Abdoulaye Miskine Kotamandi, so azo apenser atene lo tchadien, lo tchadien ape, lo yeke centrafricain. Lo yeke mbeni orateur, azo ti bango ambadi so giriri. Mo mu lo mo za tere mo, ala créer SCPC. Titene fadeso asara sana na azo. Mo za l'armée na gigi awe. Ya ti agénéraux, ya ti ambeni azo ayeke, ya ti ala commencer ti kono. Gi pikango kisoro na camp Kasaï. Centrafricain, centrafricaine, jeune so mo yeke ma mbi laso. Mo so même laso si mo li turugu so. Mbi yeke tene tënë so na mo. Mbi tene tënë so, mbi mu à témoin général Bozizé. So mbi tene soldat Bozizé, azo atene mbi manquer respect. Non. Tout général est un soldat. Mais tout soldat ne peut pas être, n'est pas général. Tout général plutôt est un soldat. Mbi tene tënë so sous contrôle ti Bozizé. Mbi tene tënë so sous contrôle ti général, famille ti Boganda so, Yangongo. Agénéraux mingi angba. Mbi tene tënë so sous contrôle ti général Ludovic Ngaïfé. Depuis so si Patassé amu pouvoir na 1993, champ de tir ayeke ape. Jusqu'à laso, champ de tir ayeke ape. Mbeni militaire aga démentir mbi baa. Amilitaire so ague ngbe si 6000, 8000, ayeke payer ala so, ayeke payer ala lani gi na mbana. Jusqu'à na temps ti Bozizé, jusqu'à na moment so Bozizé akpe aza e si asirika aga mu e so. Champ de tir ayeke ape. Apika le ti ngombe lakue ape. Amilitaire ti e hinga ti pika ngombe ape. Champ de tir ayeke na RCA ape. Depuis 1993, na temps ti Kolingba, ala ngba ti pika, ala yeke pika, e yeke ma go ni. Mais jusqu'à laso so ayeke ape. Voilà, fadeso na temps ti réforme ti armée so, ni laa si mbi pensé chef suprême na aturugu ti lo ni, ala koma ti sara achamp de tir. Si wa e yeke ma gi oko kpa kpa gbu gbu. Mais na temps ti Kolingba, e yeke ma go ti acanon, e yeke ma go ti angombe. Et pourtant bere ayeke ape, ayeke amilitaire laa asara entraînement. Mbeni militaire asara même gi na gbe ti mbeti so mbi yeke tene actuellement live so, asara gi mbeni mbeti gi atene mbi tene veni e baa. Et puis lo londo, e gue e filmer. Champ de tir ayeke ape. Amilitaire ti e asara entraînement ape. Donc turugu na temps ti Patassé, zéro. Inexistant. Gi azo so ayeke na tere lo ti bata lo, ala gue ayeke sara sana na azo. Mingi ni ayeke gi amilitaire tchadien laa si ayeke bata lo. Mingi ni. Mais ti François Bozizé, c'est pire. Hein? Atumba Patassé ndele ti nyen? Tumba Patassé aussi, parce que lo tene, ni ye titene ni mu relation na ambeni akodro na tere ni awe. Atumba Patassé mingi tënë ti pétrole. Oui, tongana ala élire mbi awe, fade pétrole ti Conoco ayeke yuru na Centrafrique. Pétrole ayeke yuru. Ah, tene so lo tene so laa, pétrole ayeke yuru. Pétrole laa ayuru awe, jusqu'à laso pétrole laa ayuru. Lo gue lo signé contrat na a-Américain ti Greenberg. Ala signé contrat na yanga ti anglais. Lo Patassé lo hinga anglais ape. Asigné contrat gi na bi. Mara ti contrat so, asigné aussi na a-Indien, mbi yeke si ande na ndö ni. Ague signé gi contrat na bi. Mbi délai ti exécution ni ahon awe. Greenberg atene non, parce que République centrafricaine abere ayeke daa mingi, APRD ne. APRD so ayeke rébellion ti Demafoul so, kue so e yeke vene ayeke rébellion ti Bozizé. Mbi yeke sigi na ndö ti arébellion ande so e yeke mbeni article ni laa mbi tene kete ala ma so. Ni laa atene akanga alege, Greenberg aga ape jusqu'à délai ni ahon awe. La France atene non, ni peut ti baa so na le tongaso ape. La France atokua amilitaire ti ala aga gbani. Ague na Bozizé, na iri lo ni zo wa, na Patassé, jusqu'à Patassé aye ti modifier constitution. Ala hinga atene Patassé aye ti modifier constitution. Ndali ti modification ti constitution, tentative ni. Ndali ti so lo mu pétrole so ya ti accord de défense, il faut gi a-Français laa azi. Lo mu ni, lo mu na Américain. Lo ye ti modifier constitution. Ni laa. Et puis a-Français abaa que lo yeke zo ti ala mbirimbiri ape. Si ala zi lo awe. Zingo lo aninga ape. Gi na moment so lo tene non, ni encore l'armée française gi ape. Parce que ala gi ayeke espionner ni, ala yeke sara ye mingi kirikiri, il faut ala yo kungba ti ala hon. Amilitaire français afa ita ala, alu abombe na Bouarka. Jusqu'à laso ambeni amine ni ayeke, aspécialiste ti a-MINUSCA la angba ti zi ni ti so a-Français alu ni na gbe ti sisi titene abuba kodro, abuba, ala baa. Ni laa mbi yeke tene na ala, ala yeke ma so. Mo so mo tene ayeke vene, démentir mbi Ngouandjika na ndö ti live. Ou mo iri mbi, e na mo e gue na radio, nde yeke luka e gue na mbeni ndo, e gue e tene tënë ni. Avec preuve à l'appui. Mais aga ti zi Patassé, azi tongana nyen? Toujours par l'armée. Parce que la France ahinga que l'armée ayeke indisciplinée. La France amu gba ti ngombe, gba ti ngombe. Ala ma mbi bien, a-Centrafricain, ajeune, a-étudiant ti mbi. Mbi considérer ala tongana a-étudiant ti mbi. Ala yeke a-étudiant, ala yeke a-enseignant chercheur, ala yeke ahistorien, ala yeke aprofesseur. Ala yeke sara recherche, ala yeke adoctorant. Mbi laa mbi yeke professeur ti ala actuellement, mbi yeke tene tënë na ala so. Mais la France, par truchement ti ambassade de France, par le truchement ti armée française so ayeke ge lani, atransal ti ala, attention na atransal so ayeke ga so, hein. Atransal ayo angombe, ague azi cavaux na gbagba ti Kolingba, na Ouango so, na Ouango. Place so paix à son âme alondo lo daa so. Na tere daa lo ga so, ala zi kota du. So ayeke 2 mètres sur 2, 4 mètres carrés. Imaginez. Ali baa mo tene 5, 6 mètres. Non, mbi tene 6 mètres so ayo mingi. 3 à 4 mètres. Mbi gue mbi baa le ti mbi awe. Aza acaisson ti angombe, mara ni nde nde nde. Agrenade, abombe, alance-roquette. Empaquetage ni so, colisage ni kue angba. Destinataire, ambassade de France Bangui. Nyen laa kungba ti ambassade de France Bangui ague ti wara na sous-sol ti gbagba ti Kolingba kâ? Donc ayeke Kolingba, ayeke Demafouth, ayeke Bozizé. Ala ota so acomplice ni laa ti coup d'État ti 2001. Ala laa ota so, ala yeke acomplice ti coup d'État contre Patassé. Demafouth, oh, je suis le bras droit de Patassé, je suis le ministre de la Défense de Patassé. Mais non, Patassé a fait une grave erreur. Ayeke azo ti a-Français laa. Bozizé était le chef d'état-major. azo ti français laa. Mais Bozizé ayeke turugu. Bozizé na temps ti changengo Kolingba, non, ti changengo Dacko, lo laa afrançais aye ti mu lo lani ti tene lo ga président. Lo yeke ma mbi, hein, Bozizé ayeke ma mbi, ala zia mbeni compte kâ lo yeke ma mbi. Lo laa normalement lo doit ti ga président na place ti Kolingba. Mais ala trouver lo atene lo yeke mûr mbirimbiri ape. Temps ni ade ti ga ape. Si amu Kolingba lani so. Mais na 2001 so, Bozizé, Demafouth, ministre de la Défense, Bozizé, chef d'état-major, Demafouth, ministre de la Défense, et général cinq étoiles, le plus gradé de la République centrafricaine, ancien chef d'État, ayeke Kolingba. Laa abata ngombe na ndo ti Kolingba kâ, na ya ti gbagba ti Kolingba. Titene ala so ala sara coup d'état ni, Kolingba akiri na pouvoir. Fade Bozizé na Demafouth, ala kue ayeke na nzoni place na ya ti système ni. C'était ça. C'était ça le montage. Mais na 2001 a raté, hein. Mbi tene ala tënë ti mutinerie ape, parce que ala hinga tënë ti mutinerie tout mbi sauter na. Mais na 2001, Bokassa, mbi tene Bokassa, pardon, Kolingba laa si asara coup d'état. Lo ala ota so laa ala sara. Tongana a raté awe, a facilité kpengo ti Kolingba. Kolingba amu moteur gi na yanga ti ngu so na ambassade ti France so ti fâ bale. Mbi tene charrette so fade mingi moteur, gi ni laa moteur. Zinga si ahinga iri ti moteur so pendere, moteur. Lo mu moteur si lo fâ ti lo lo ngu, lo hon awe. Ambeni acomplice ti coup d'état ni so, acomplice ni ala ma bien, militaire so. Bozizé a accompagné ala yeke ngbii, ala sigi ti ala lege ti Mbaïki. Ambeni a-officier ni a accompagné ala yeke, ala sigi lege ti Mbaïki. Ala na Demafouth asara simulacre atene ala yeke tomba Kolingba, ala gue ti gbo lo, lo li ngonda awe. Amettre li ti lo à prix, atene zo so agbo lo, afâ li ti lo, aga na ni, fade amu na zo ni 25 millions. Kanda la France a exfiltré ti lo ala so awe. Angba zo. Anzere na Bozizé parce que théorie de l'élimination, Kolingba semble être éliminé. La honte là. Parce que Bozizé, maintenant, a les mains pleines de courage titene lo mu kodro. Est-ce que aninga aservice ti sécurité so ayeke na tere ti Patassé, mingi ni ayeke a-ita ti alibyen so ala li ya ti l'armée, ala infiltré, ala hinga awe, ala gue akoto ala tene ah, baa affaire so ayeke affaire so afrançais asara na azo so ota so. Si tënë so aga ngangu awe, si François Bozizé lo kpe, lo ngba ti luti na le ni encore. Mais coup d'état ti Kolingba so araté so, ala profité biani. Patassé na Bozizé aprofité biani ti éliminer ambeni akota généraux. Ague ti fâ mbeni général ti gendarmerie, ala fâ Ndjader. So ayeke sara ala ombre awe. Mbi tene mvene ape. Il faut ala ga ala démentir mbi. Ala fâ Ndjader. Ala fâ professeur Touba. So lo yeke nga militaire ape. Ngba ti ngangu lo, parce que seul défaut ti lo, parce que lo yeke Yakoma. Afâ professeur Touba, professeur ti université. Au 21e siècle, est-ce que c'est possible? Camarade intime ti Patassé, Banganzoni, père Banganzoni, so alango gi tere ti lo. Lo tambula gere lo gue, Patassé akozi ngbii, Patassé ague aza lo na yanga da na lege, ala kiri na 124 ge. On l'a égorgé. Amolenge so ando ti lo afâ lo. Bien avant, bien avant, ils ont réglé le problème de Gré-Lomé. C'est Bozizé qui a tué Gré-Lomé. Afâ lo na poko ti da ti mbi ge awe. Lo mu lege lo hon lo mission awe, bon, lo za affaire ni na zo parce que lo sara vengeance atene mbeni lani so si aza ni na da ti kanga. Hein? Gré-Lomé asara ino na yanga ti ni. Gré-Lomé ahanda ni atene il faut ni kpe titene ni uru. Agbo ni asara ni sioni. Parce que ala kue ala mu lo mungo na kodro so dodo ti ayeke daga so. Amu lo mungo si aga na ni na Bangui awe. Amu Bozizé aga ni awe. Ndali ti so lo sara mbeni kua so ayeke mbirimbiri ape ti bi trouble na ya ti kodro, lo kpe. Ague agbo lo kâ aga ni tongaso lani si ague agbo Obrou na mbage ti Zongo aga ni so awe. Ayeke gi amême scénario laa depuis ala yeke sara so awe. Ague agbo lo aga ni. Mais tongana lo wara ngangu, Patassé airi lo na tere lo atene lo ga mo laa mo chef d'état-major awe. Mais lo profiter na ti so ala assassiner Gré-Lomé na molenge ti lo. Na poko ti da ti mbi ge. Poko ti da ti mbi ge. Hein? Mbi tene mvene ape. Na poko ti Paul Sandje. Hein? Mbi yeke fa ni. Baa. Poko Paul Sandje so. Baa. Ala baa da so vert vert so. Vert vert so mbi fa na ala so. Baa place afâ Gré-Lomé daa laa. Ayeke tënë ti mvene ape. Tënë so ayeke crime. Crime ayeke imprescriptible. Crime ayeke imprescriptible. So ayeke entre amilitaire, entre ala ala yeke fâ tere. So mbi tene baa l'armée ti to politique ali daa awe. Aga sioni so laa. Ayeke vengeance. So ayeke lege ni laa ape. Donc l'armée aga politique awe, lo li na ya ti politique awe, kuâ ali daa awe. Mais tongana ndali ti coup d'état ti Kolingba na complicité ti Bozizé, akota zo ti kodro so afâ ala kue so. Amolenge ti ala ayeke daa, awali ti ala ayeke daa, ambeni angba bébé ala kono laso awe. Crime de sang ayeke imprescriptible. Tongana violengo constitution ayeke imprescriptible. Mo sara coup d'état na ya ti constitution ti, depuis constitution ti Kolingba jusqu'à na constitution ti fafadeso ti Samba Panza so, atene mo so mo sara coup d'état si mo mu na pouvoir, kanda mo déclarer guerre na peuple centrafricain. Et puis ayeke crime imprescriptible. Mais justice militaire laa ayeke ndo wa? Asara aréforme ti militaire mingi na kodro ti e ge awe. Asara la loi de programmation. Asara atënë ti acour militaire. Giriri so e ngba na alycéen so atene tribunal militaire permanent. Mo ma gi so so daa, mbeni kota tënë ayeke na ndo wa? Ahaut magistrat ti e so ala yeke daa so. Aprésident ti Ligue des droits de l'homme so aBozizé ague ayeke baa ala. Mais est-ce que ala hinga atene mo so mo sara coup d'état, si même après mo légitimer ni, mo ga président démocratiquement après, a effacer coup d'état ni so ape? Mo so mo violer constitution. He. Mo violer constitution. A violer constitution tongana nyen? Tongana mo ga, mo tene awe. Mo changer, mo ye encore constitution ape, mo sara coup d'état. Kanda aga crime contre le peuple centrafricain. Mbi tene ge, mbi tene Patassé aye ti modifier constitution. Mbi yeke fa na ala pourquoi lani. Mais l'heure so lo mu pouvoir na 93, constitution wa laa ayeke na vigueur? Ayeke constitution ti monopartisme, a constitution ti Kolingba. Lo sara 1 an awe, 2 ans awe, mo ga mo hunda référendum awe. Ou quelques mois, lo hunda référendum na apeuple ti voter fini constitution. Lege ni laa ape. Si na ya ti constitution so lo voter so, Mbeni chapitre ayeke daa atene mo so tongana mo na mbeni nationalité nde en dehors ti nationalité centrafricaine, tongana mo yeke na double nationalité, mo peut ti ga candidat na élection présidentielle ape. So constitution te ye sur mesure ti éliminer ambeni agba ti azo awe. Mais lo ye ti modifier constitution, lo ye ti violer constitution, lo ye ti modifier constitution tongana nyen? Parce que l'heure so apeuple avoter fini constitution awe, lo wani lo gue na radio lo tene, atene non. Premier mandat ti ni so ni sara so, et pourtant mandat ni ade ti hunzi ape, hein. Lo tene premier mandat so ni sara so acompter ape parce que mbeni fini constitution aga atene président laa ayeke deux mandats. Donc gi à partir ti application ti fini constitution so si ande adeux mandats ti ni ayeke écoulé. Donc comme constitution ni ali en vigueur awe, mais premier mandat so si Kolingba acéder na lo so par la voie des urnes, agongbi ahunzi so ayeke constitution so ti Kolingba laa ni ayeke na vigueur laa. Mais à partir ti so e voter fini ni so, deux mandats ni acommencer na application ti fini constitution. Ça, c'était, oh. So ayeke tongana nyen? Baa ayeke tongaso si aye so atrouble agongbi aga so. Parenthèse titene mbi rafraîchir mémoire ti ala. Mbi kiri rapidement na coup d'État ni so. Mais tongana président Bozizé, la France na puissance militaire ti Tchad amu lo, lo ga ti kinda Patassé, ala raté na 2001 na Kolingba. Kolingba, l'heure so araté ti Kolingba awe, a-intelligent, azo so ayeke sara anzoni kua, azo so mara ti ala ayeke aSango wala aYakoma wala aGbanziri, même aNgbaka, ala kpe kodro ni kue. Jusqu'à laso ambeni so akpe ague na Côte d'Ivoire. Na Côte d'Ivoire kâ guerre alondo, amu ala na Côte d'Ivoire, atokua ala na Amérique, ala gue angba kâ biani awe. Azo ti ngangu mbeti, ala so e na ala e sara école giriri, e na ala kue e hinga mbeti place oko so. Ala hon kue. Ambeni ague na kodro nde, ambeni akanga be ti ala akiri aga tongana Aimé Christian Ndota. So ala kpe. Tongana azo tongana professeur Henri Ngobito. Lo kue lo hon. Mais tongana lo hon awe so, na poko ti lo so atene lo quitter kodro ni awe. Lo ke kua awe. Parce que azo so ayeke na ndö ti société so ni ala yeke daa, ayeke afini azo ti Patassé so si coup d'État araté so. Atene donc azo so kue si ala hinga mbeti mara ti ala ayeke aYakoma wala ayeke aSango, ala kue ayeke acomplice ti so. Donc ils étaient forcés à l'exil. Ala baa conséquence ti indiscipline na ya ti armée so ayeke buba kodro. Ti Kolingba hon, Kolingba amu moteur akpe hon. Wa 2002. 2002 araté. Mais avant si 2002 araté, titene atraquer azo so amu poko ti Kolingba, ti traquer ala, nyen la asara? Patassé avec Bozizé a fait appel à Bemba. Bemba, babâ ti lo, iri lo ayeke Saolona. Bemba kue, lo yeke Saolona. Bemba, babâ ti lo Bemba Saolona, ayeke ethnie ti aNgbaka Mandja ti mbage kâ. Ala ti mbage ti Équateur so. Lo yeke camarade intime ti Jean-Luc Mandaba, professeur Jean-Luc Mandaba. Bemba, avant titene aye so apassé so, Bemba so lo ga jusqu'à Boy-Rabe. E hinga Bemba bien. Mbi peut ti de iri ti mbeni zo so actuellement lo ngba en vie si Bemba aga ayeke baa lo na Boy-Rabe ge avant titene abana moninga aga, mbi peut ti de iri lo ape. Bemba aga ayeke lango na hôtel Sofitel so atene Oubangui. Bemba aga ayeke vo avidéoprojecteur na ye na Bangui ge, lo yeke vo a-instrument, ambeni aye ge so, lo yeke gue ni na mbage ti Équateur, c'est-à-dire na zongo ti mu na azo ahinga Bemba bien. Bemba Saolona ayeke famille ti Jean-Luc Mandaba. Ala na Jean-Luc Mandaba asara famille ngangu mingi. Jean-Luc Mandaba laa a introduire Bemba na Patassé. Ala ma mbi mbirimbiri. Introduire lo na Patassé so ala hinga tere depuis awe. Na mbeni milieu ndo so, ala empoisonné Mandaba, afâ Mandaba ndali ti nyen? Parce que la France agi manière titene a imposer Mandaba, titene Mandaba achanger Patassé. Parce que Mandaba est pro-français. Mandaba, une femme française, ti passer na mbage ti Bemba. Ala za téléphone ti Jean-Luc Mandaba so lo na Saolona, babâ ti Bemba, ala yeke causer. Apatassé aza ni en écoute. Ayeke mu ni tout. Mais tongana affaire ni achauffer, Zeth Aziz, complice, lo sara kua na ambassade ti États-Unis. Lo yeke ma mbi actuellement. Lo kpe lani awe, ala hinga tënë so awe. Baa a empoisonné lo Mandaba ndali ti tënë ti coup d'État. So ayeke parenthèse laa. A-entourage ti Patassé, ti a-MLPC noyau dur so ayeke na tere ti Patassé, ala laa afâ Mandaba. Asara autopsie ti kua ti Mandaba, azi pancréas na ambeni aye ti akamba ti ya ti lo. Atokua ni na poto, asara analyse ni, abaa atene a empoisonné lo. Tënë ni angba gi su ye gi tongaso. Mbeni officier, mais en civil, ti Nations Unies, iri lo Monsieur Lhomme, Nations Unies na PNUD. Lo kue, lo yeke na ya ti acombine ni. Lo laa lo yeke cerveau ti a-affaire ni ge. Mais atokua aforce dure, ague afâ lo. Ala ma tene afâ mbeni zo ti Nations Unies awe. Baa avérité ni laa mbi tene na ala so. Ala ga contredire mbi baa. Gi tënë ti aturugu ti fango azo baa. Ti fango azo so si kodro abuba ge ndali ti so turugu ayeke indiscipliné. Mais na 2002, avant 2002, Bozizé na Patassé, ala faire venir abanyamulenge ti Bemba. Bemba ayeke ti lo mercenaire. Même si lo yeke vice-président ti kodro ni kâ, mais lo sara lo kua ti mercenariat. Apayer lo kota nginza. Lo mu akete amolenge ti amono so si e ge na Bangui laa e za iri ti ala abanyamulenge. Ala so ayeke abanyamulenge ape, abanyamulenge ayeke kue azo ti mbage ti ala kâ, mais amu gi iri ni so aza li ti ala. Amu asire na amono na amilice ti lo. Milice ti Bemba so, ti parti ti lo so. Aga na ala, nu-pieds, poro ayeke na gere ti ala ape. Bongo ayeke na gere ti ala ape. Bongo ayeke tere ti ala me gi asaleté bongo. Bozizé laa a habillé ala na tenue militaire centrafricaine. Intendant ni lo sigi na retraite fafadeso. Lo sigi na retraite fafadeso. Ala gi, ala baa na ya ti époque ni so, intendant ti l'armée ni so ayeke zo, ayeke mbeni général. Lo kue lo yeke ma mbi actuellement, mbi de iri ti lo ape. Mais lo ma mbi déjà awe. Lo ma mbi awe. Lo laa lo yeke nyen? Lo laa lo yeke, comment on appelle ça? Intendant militaire. So lo sigi na agba ti abongo ni. Na nyen ti mu kâ titene ayu na ala. Ministre de défense ni ayeke zo wa? Hein? Ala tene na mbi mbirimbiri. Ministre de défense ti temps ti so si ayeke mu bongo so ayeke yu na abanyamulenge so. Ministre de défense ni ayeke zo wa? Hein? Ministre de défense ni ayeke zo wa? Ala fa na mbi, ayeke gi toujours lo, iri lo ni so zo wa? Demafouth. Chef d'état-major ni ayeke zo wa? Ayeke Bozizé. Ala mu abongo so, amu na azo so ala yu awe. Après ayeke changer ande ministre de la défense ni, fade mbi yeke fa na ala iri ti ministre de défense ni. Ala yu bongo so, nda ti yungo bongo so, Nda ti yungo bongo so si amu bongo ti amilitaire ti ayu na amono na abanyamulenge na asire so, baa nda ti bongo so laa si laso Bemba asauvé na kanga ti lo so. Ndani laa Bemba asauvé na kanga ti lo so, nda ti tenue militaire so, so si amu na abanyamulenge ti ga ti tombango azo ti poko ti Kolingba. Nda ti bongo so laa si aga na tënë. Fade mbi yeke sigi na tënë ni ande gi dans quelques minutes. Abanyamulenge so aga amu azo so na mbage ti wango so, asara na ala sana ti ga ti tumbango azo ti poko ti Kolingba so, abanyamulenge asi na Boy-Rabe ape. Ala si na mendo ape. Ala ngba gi na yanga ti Balika. Azo ayeke yo ambutu, azo ayeke yo akungba ti ala tongana ngba. Abanda wango, alangba si na ayakoma so kâ na yanga ti Bali so ala kpe ape so, ala yeke yo kungba ti azo so na ngba. Si ague ande ngbii si aza ala na ya ti Bali si ala hon. Ala ma Bozizé fadeso aga wâ ahinga nda ni awe. Lo ga ti sara, lo kpe awe so. Kiringo ti lo so lo ga tongana ndo so l'armée ni akiri abuba birimbiri. Tongana lo kpe lo gue na mbage ti Sido, Kabo, machin, ti si même na aTchad kâ, ti gue ti ramasser fadeso amercenaire. Amercenaire tchadien. Lo ga na Centrafrique, lo mu amercenaire lo ga. Zo ala hinga histoire so ape zo wa? Na 2002 araté. Bossangoa abuba. Vengeance ti Patassé lani ayeke ngangu. Na ndo so laa Patassé akiri ague afaire appel na Bemba ti ga fadeso na avrai Banyamulenge ti méchant ni so. Ala londo ge, ndo laa ala si daa ape. Kaga, Bandoro, ndia ti RCA tout ala so asi daa. Mais mingi ni na Bossangoa. Mingi ni na mbage ti Boy-Rabe. Ti gue ti fâ a-ita ti e agbaya. Ti gue ti buba yaka ti agbaya. Ti gue ti buba kota aprojet ti ajaponais, ti ajaponais aquitté kodro ti e biani biani. Ti gue ti buba Satom. Mbi tene Satom, Kajima. Ti buba radio. Ti buba télévision. Aye ti fâ Pismis, Serge Pismis. Parce que atene il faut abombarder Télécel. Amu avion, afrançais so ge so atene na mbata français, il faut abombarder Télécel. Ala ma, avion ahon gbii asi na ndö ti Télécel, alâcher bombe. Bombe ague ati gi na ndö ti Sonocraf. Abuba Sonocraf tout. Mbi tene tënë so na Pismis déjà mbeni laa awe. Mbi tene na lo asara ngu mingi. Lo démentir mbi ge baa. Lo démentir mbi, mbi ma. Abanyamulenge abuba ndo. Abuba ndo. Abanyamulenge asi na Bossangoa. Abuba kodro. Abanyamulenge asi na Boy-Rabe. Abuba ndo. Bon, na ndo so so, azo ake Patassé awe. Parce que ayeke idée ni laa. Aza Patassé lo ga na Banyamulenge, la France abaa bien. Parce que la France laa ayeke na adétachement ti amilitaire ti lo ge. Ala peut fa ti empêcher ni. Hein? Même aNations Unies ayeke ge lani awe. Hein? ANations Unies so ayeke ge. Ala yeke ge na temps ti élection ti 99 so. Hein? Ala yeke ge. Iri ti chef ti Nations Unies so laa akpa na yanga ti banda tongaso. Mais lo yeke mbeni zo ti mbeni kodro kâ, Ade Nendi. Iri lo laa Ade Nendi. Hein? Na 1999 so. A-Adenendi, ala so ayeke ge. Hein? Nations Unies ayeke ge. La France en puissance ayeke ge. Est-ce que la France a opposé tere lo na Banyamulenge? Non. Aza Banyamulenge, a iri so atene politique militaire de pourrissement. Titene azo adétester le président so ayeke na pouvoir so parce que lo mu ambeni azo nde ti ga ti buba ndo titene afavoriser Bozizé, si Bozizé aga ande na armée française, aga na armée tchadienne, militairement dotée par la France, ti ga ti tomba Patassé. Donc so fade apeuple adekongo atene oui, lo libérer acentrafricain awe. Baa politique ti la France lani laa. Mais tënë so mbi tene na ala so, Martin Ziguélé, lo laa lo yeke premier ministre na moment ni so asara ni so. Nguon Baba so lo yeke président ti assemblée laso, lo yeke ministre wala ministre ti fonction publique. Mazet Jackson, lo so lo yeke créer MLPC, lo lani wala lo yeke ministre wala ministre ti TP. Ala so ala yeke aministre lani laa. Mais tongana Bozizé ahinga atene achef d'état-major na aministre ti défense ni ayeke défaillant. Zo wa laa lo za lo ministre ti défense na temps ti so lani si affaire ague airi aBanyamulenge aga so? Ministre ti défense ni ayeke lo Martin Ziguélé so lo yeke premier ministre, en même temps ministre des Finances et en même temps ministre de la Défense. Lo laa lo yeke premier ministre, aza lo ministre des Finances titene lo baa lege ti nginza ni ti pengo na aBanyamulenge. En plus lo laa lo yeke ministre ti défense par intérim titene lo coordonner affaire so. Mbi hunda na Martin Ziguélé titene lo démentir mbi. Il faut ala démentir mbi parce que mbi tene tënë, mbi yeke de iri ti ala, mbi yeke fa apreuve ni. Général Lapo, lo laa lo yeke intendant na temps so si lo Ziguélé ayeke ministre des Finances et ministre de la Défense. Ala laa ala mu ordre na Lapo atene allez, sigi na Ngombe, zi armurerie, mu na ala abongo, zi poudrière, si amu bongo na aBanyamulenge. Parce que cette armée n'est pas l'armée de Patassé. On ne fait plus confiance aux forces armées centrafricaines. Baa tënë so Conseil supérieur ti défense ti lani so, Patassé chef suprême d'armée, Ziguélé premier ministre, et en même temps ministre de la Défense, en même temps ministre des Finances, ala mu décision so laa. Baa gi décision ti azo ota so, ti azo use, pardon. Président de la République, chef suprême d'armée et son ministre de Défense, Martin Ziguélé, en même temps premier ministre. Ndani laa si Bemba asauvé na kanga so, kapa yaka laso Bemba angba na kanga. Kapa yaka laso Bemba angba na kanga. Ala ma mbi, mbi yeke tene pourquoi Bemba asauvé na ya ti kuâ so, so akanga lo so. Parce que avocat ti Bemba ayeke zo wa? Hein? Conseil ti Bemba ayeke zo wa? Hein? Conseil ti Bemba ayeke zo wa? Hein? Zo wa laa ayeke ministre ti justice na temps ti Bozizé? Si lo londo, lo gue na La Haye, lo gue si kâ aposer question na lo ngbii na ndö ti Bemba. Si lo ga, agi lo ti gbo lo, si lo kpe na mbage ti zongo lo hon. Ndali ti ministre so, lo gue kâ lo tene tënë so, laa si aza Bemba. Ndali ti conseil ti Bemba so ayeke centrafricain, lo yeke magistrat, lo so lo gbo koko ti Bemba, lo tene tënë na La Haye si vérité ni, azo so kue ayeke a-avocat wala azarambo wala Edith wala azo ague asi kâ, ala tene so na ala lakue ape. Laso mbi Ngouandjika mbi tene na ala, zo so agbo koko ti Bemba mbirimbiri Lo yeke tene tënë na mê ti aBensouda. Lo yeke tene tënë na mê ti angangu azo ni so ayeke mbeni haut magistrat centrafricain. Lo ngba na vie. Donc mbi arrêter live ni ge. Mbi yeke continuer encore ti l'armée, tënë ti armée so na mercredi prochain. Fade mbi yeke fa na ala iri ti magistrat so ayeke avocat conseil numéro 1 ti Bemba. So lo tene tënë mbi si amu mbeni ministre ti justice ague ni kâ, si ministre ni ague atene tënë awe, si après azi Bemba so. Fade ayeke prochain cours magistral so mbi yeke sara ala ande na ndö ni titene e tene tënë ti coup d'état ti 2003, 15 mars 2003, mise en place ti gouvernement démocratiquement élu le 19 juin 2005. E yeke si ande tënë so mbi tene. Mbi bara ala mingi. Mbi do gere ti ala so si cours ni ahon kete na devant. Parce que mbi doit ti sara angba gi 1 heure et demie maximum. Mbi do gere ti ala so peut-être mbi dépasser parce que mbi yeke tene tënë ge so mbi yeke baa heure ni ape, comme cours ni ayeke passionnant mingi. Fade prochainement mbi yeke londo ande na ndö ti affaire ti Bemba, parce que c'est une affaire militaire. Ni laa mbi za toujours na ya ti militaire so titene e continuer jusqu'à na temps ti laso, na temps ti gouvernance ti Faustin Touadéra en matière ti militaire. Nyen laa ala sara si ayeke, asara si l'armée ni ayeke gue na lege ni ape? Wala nyen laa ala sara si l'armée ayeke gue na lege ni? Mbi bara ala kue. Bon week-end na ala. Nzapa abata ala. E wara tere mercredi na 20 heures, heure de Bangui. Mbi fa na ala Boy-Rabe kete. Boy-Rabe ndo ye ti voko laa. Baa kodro ti ala, ala so si ayeke na Poto, ala peut ti baa kodro ti ala laa. Ala baa kodro ti ala. Mburu, pendere. Ala baa kodro ti ala. C'est ça. Palais de Gouandjika ni laa e ngba na finition. Ni laa e ngba na finition, e ngba ti sara so. Mbi yeke na li ni ge laa si mbi yeke sara na ala live so. Mbi bara ala kue, mbi embrasser ala. Ala kpe tere ti ala. Ala kpe Covid-19. Ala sara hange na malade so, ala so ayeke na Centrafrique ge, ala sara hange na ni. Ala ma yanga, ala sukula maboko ti ala. Ala respecter distanciation sociale. Ala respecter confinement. Nzapa abata ala, fade e yeke wara tere na mercredi titene e continuer cours ni. Au revoir.